Helo, croeso i'r sesiwn prynhawn 'ma. Yn enw i yw Sioned Williams a dwi'n guradur yn Amgueddfa Werin Sain Ffagan. Helo, pnawn da. Elen Phillips ydw i, a fel Sioned, dwi hefyd yn guradur yn yr Amgueddfa Werin yn Sain Ffagan. A heddiw, ry'n ni'n mynd i roi cyflwyniad i chi ar ein prosiect casglu Covid dros y flwyddyn diwetha. Felly, wna i rhannu'r sgrin gyda chi nawr. Reit, wel, dyma ni troi'r cloc yn ôl i dros flwyddyn yn ôl a cofio dechrau'r pandemig, pan pan oedden ni gyd yn gorfod gadael yr amgueddfa a mynd i weithio adre, ac wrth gwrs dechrau meddwl o ddifri wedyn, sut yn y byd oedd yr amgueddfa yn mynd i ddechrau cofnodi y cyfnod mwya, wel, anarferol i ni erioed wedi gweld yn ein hanes ni, beth bynnag. Ie, yn sicr, oedd o'n dipyn o her yn doedd. A ni'n wedi pacio'n bagiau i fynd i weithio o adre, gan feddwl bod ni'n mynd i fod falle wrth ein byrddau neu'n ceginau am ryw chydig wythnosau, a wedyn yn sylweddoli, fel o't ti'n deud, Sioned, bod ni yn gorfod rhoi ar waith un o'r prosiectau casglu mwyaf, efallai, yn hanes yr amgueddfa. A fel o't ti'n deud, mi fuon ni wrthi am chydig wythnosau yn do, yn trio meddwl sut ydyn y byd ydyn ni'n mynd i wneud hyn. A dwi'n cofio ar y cyfnod cychwynnol hwnnw, diwedd Mawrth, dechrau Ebrill, oedd y wasg ryngwladol yn llawn straeon yn doedd am amgueddfeydd ar draws y byd yn rhoi prosiectau casglu Covid ar waith. A dyma rai o'r penawdau fan hyn a'r pennawd mawr yn y canol fan hyn o'r New York Times. Felly fi bron yn teimlo bod yna ras o fewn y sector yn doedd? Pwy oedd yn mynd i fod allan gyntaf gyda'i gyda prosiectau? Ond dwi'm yn gwybod amdanat ti, dwi'n cofio yn y cyfnod cynnar yna meddwl yn ddwys iawn bod rhaid i'r prosiect mi oedden ni'n mynd i roi ar waith fod yn rhywbeth hir dymor a hefyd rhywbeth oedd yn rhoi emosian, emosiynau a teimladau pobl wrth galon y gwaith. Felly y syniad 'na bod rhaid ni gasglu'n foesol, a hynny oedd ar frig y rhestr ni mewn ffordd, ynde? Bod ni eisiau cymryd mantais o sefyllfa emosiynol pobl yn yr wythnosau cyntaf hynny. A hefyd, meddwl am sut oedd yr amgueddfa yn arfer casglu wrth i ni edrych nôl i'r gorffennol. A dyma ni'n mynd ati wedyn i feddwl, wel, oedd yr amgueddfa yn y dyddiau cynnar yn mynd ati drwy anfon holiaduron allan ar draws Cymru yn gofyn am wybodaeth. A dyma ni enghraifft o'r holiadur, neu'r holwyddoreg fel oedd yn cael ei alw ar y pryd, cynta gan yr Amgueddfa Genedlaethol ym 1937. Felly oedd hwn yn rhywbeth oedd yn newydd iawn ar y pryd, a dyma ni'r cyfnod lle, wrth gwrs, oedd yr amgueddfa'n edrych tuag at sefydlu Amgueddfa Werin, ac felly yn trio hel gwybodaeth, hel pob math o bethau, gwrthrychau, archifau, hanesion ar draws Cymru. A dyma felly sut yr aethon nhw ati i hel, sef creu holwyddoreg fel oedd yn cael ei alw. Ac oedd hwn hefyd falle yn rhywbeth gafodd ei ysbrydoli gan y prosiect, y Mass Observation Project a ddigwyddodd ar ddechrau 1937 ar draws Prydain, unwaith eto yn edrych mewn cyfnod o, wel, ddirwasgiad a tlodi, sut oedden nhw'n mynd i allu cofnodi be oedd yn digwydd ym Mhrydain yn yr union gyfnod yna, ac oedden nhw'n gofyn cwestiynau i bob math o bobl ar draws y wlad a pobl cyffredin am eu bywydau bob dydd. Felly oedd hwn yn rhywbeth weddol newydd. Felly dyma ni'n dechrau mynd ati i edrych yn agosach ar rhai o'r holiaduron yma i weld beth oedd y methodoleg cynnar a wedyn gweld falle os oedden ni'n mynd i allu fframio yr un fath o fethodoleg wrth feddwl am gasglu hanes Covid. Ac wrth gwrs, i ni gael peidio anghofio am pwy oedd yn arwain y prosiect yma o'r cychwyn cynta tuag at sefydlu'r Amgueddfa Werin, sef Iorwerth Peate. A dyma fe yn i ddyfyniad adnabyddus e, yn dweud bydd Sain Ffagan yn ddarlun byw o'r gorffennol, yn ddrych o elfennau ein Cymreictod presennol ac yn ysbrydoliaeth i ddyfodol ein gwlad. Ac wrth gwrs, mae hwn yn rhyw fath o weledigaeth i ni hyd heddi yn yr amgueddfa. Felly, oedd yr Holwyddoreg 1937, felly then, yn gam cychwynnol tuag at greu casgliadau Sain Ffagan maes o law? Dwi wedi deall hynny'n iawn? Oedd wir. Dyma ni enghraifft o, wel, y dudalen gynta. Mae 'da ni gyflwyniad fan hyn gan cyfarwyddwr yr Amgueddfa Genedlaethol ar y pryd, Cyril Fox, yn dweud be oedd pwrpas yr holwyddoreg, yn gobeithio bydde rhain yn cael eu anfon allan i bob plwyf yng Nghymru, a bydde'r bobl hynny yn astudio'u plwyfi ac yn nodi y wybodaeth yma ac yn ei anfon nôl i'r amgueddfa. Ac oedden nhw'n croesawu lluniau neu ffotograffau hefyd. Ac beth sy'n ddiddorol fan hyn hefyd yw'r ffaith oedden nhw wedi iddynt ddyfod i gysylltiad â'r amgueddfa, gobeithio y deil y gohebwyr i gydweithredu fel yr hysbyser yr adran o unrhyw ddigwyddiadau, fel er enghraifft os oedd yna arwerthiant lleol neu tai, falle o dan fygythiad. Bydde nhw'n gobeithio wedyn, oedd e rhyw fath o gasglu cyfoes, oedden nhw'n gobeithio bod y bobl yma ar draws Cymru yn mynd i fod yn rhyw fath o ohebwyr ac yn mewn cysylltiad gyda'r amgueddfa yn gyson am yr digwyddiadau o fewn eu cymunedau nhw. Rhywbeth 'y ni'n dueddol o feddwl am heddi, rhywbeth newydd yng ngwaith amgueddfa, ond oedd hwn yn rhywbeth arloesol ar y pryd. Mae'r defnydd o'r gair gohebwyr yn ddiddorol fan'na, dwi'n meddwl. Mae mwy na lai yn gofyn i bobl fod fel rhyw fath o newyddiadurwyr cymunedol, yn dydy, yn y cyfnod cyn y cyfryngau torfol. Ie, difyr iawn, fel rhyw rwydwaith o guraduron ar lawr gwlad ar draws Cymru. Mae'n swnio'n hollol arloesol, a fel ti'n deud, yn adlais perffaith o'r math o gasglu dyn ni yn gwneud heddiw. Ia, mae'n ddifyr gweld seiliau yma mynd nôl i'r 30au. Ydy, wel dyna'n union felly. Oedden ni yn meddwl bydde'n gweithio, felly edrych ar gymunedau gwahanol a be fydde'r cymunedau hynny'n gallu i gyflwyno a pa wybodaeth fydden nhw'n gallu i gyflwyno i'r amgueddfa. Dyma enghraifft o dudalennau o'r holwyddoreg cynnar yna. Dyw'r holwyddoreg ddim yn gofyn cwestiynau penodol fel bydden ni'n tybio o holiadur bydden ni'n meddwl amdani heddiw. Rhyw fath o procio'r meddwl falle o amgylch pob math o bynciau gwahanol. Mae gyda ni bethau fel bywyd diwylliannol, bywyd tŷ, crefftau, diwydiannau, amaethyddiaeth, pob math o bynciau. Ffordd o gael pobl i feddwl am amgylch y pynciau yma, a oedden nhw jyst yn annog pobl wedyn i gyfrannu o fewn i arbenigeddau yn y pynciau yma. Felly dyma enghraifft o rhywun yn ymateb i'r holiadur cynnar 1937, W.A. Jones o Ysgol Sirol Aberteifi, a fel welwch chi, mae wedi rhoi enghreifftiau, mae hwn yn Saesneg, mae wedi rhoi enghreifftiau o wahanol offer amaethyddol, bysgota, a wedyn mae wedi hyd yn oed mynd i'r ymdrech o gwneud chydig o ddarluniau yn yr enghraifft yma. Wedyn wrth fynd ymlaen, wrth gwrs, sefydlwyd yr Amgueddfa Werin yn 1948. Degawd ar ôl hynny, dyma barhau wedyn gyda'r holiaduron neu'r fethodoleg o gasglu trwy y dull yma. Ond chydig yn wahanol tro hyn. Dyma nhw'n Newid y syniad i'r llyfrau ateb, sef rhyw fath o llyfr nodiadau gwag fel hyn, oedd yn cael ei yrru allan ac yn jyst yn annog pobl i gyfrannu i atgofion, gwybodaeth lleol o bob math. Felly mae gyda ni un fan hyn gan William Griffith, y Parch William Griffith o Rhos Llanychrigog yn enedigol, ac yn sôn am plwyf yr Rhos yn y cyfnod 1885 i 1895. Felly pobl yn edrych yn ôl ar gyfnod oedd yn dirwyn i ben neu wedi hen ddirwyn i ben, yn enwedig ar ôl yr Ail Ryfel Byd, ac yn casglu'r hanesion yma. Felly ffordd diddorol iawn, dwi'n meddwl. Gyrrwyd allan nifer helaeth ohonyn nhw, rhai cannoedd, a ma' gyda ni, wel, tua ryw 300 i gyd nôl yn yr amgueddfa. Waw, o'n i'm yn deall bod 'na gymaint o hynny. Felly, achos bod nhw'n lyfrau gwag, oedd 'na rwydd hynt i bobl ymateb mewn unrhyw arddull y hoffen nhw mewn ffordd? Rhai bobl yn yeah. Rhai bobl yn fwy traethodol o ran yr, oh, o ran y naws? Ie, yeah, ie, yeah, pob math o ymatebion gwahanol. Er enghraifft, mae yna un fan hyn yn cyfeirio at chwaraeon gwahanol a wedi ysgrifennu fel hyn, mae yna sawl tudalen weithiau bydde yr un person yn llenwi rhyw 3 neu 4 falle llyfrnodiadau am wahanol bynciau, felly yeah, maen nhw'n gwahaniaethu'n fawr. A be am yr iaith wedyn? Ti wedi gweld mwy o'r rhain na fi, o ran y dosraniad ieithyddol. Dwi'n iawn credu bod o'r rei cynnar, mae yna fwy o rei Saesneg efallai, ond efo'r llyfrau ateb y rhan fwyaf yn y Gymraeg? Bendant yn Gymraeg, a mae rheini hefyd wedi dosbarthu ar hyd a lled Cymru. Mae yna nifer fawr o'r ardaloedd fwyaf Cymreig o fewn Sir Feirionnydd, Ceredigion, Meirionnydd, ie, a Caernarfon a Sir Fôn hefyd. A dyma enghraifft o holiadur penodol arall. Dyma'r amgueddfa'n cydweithio gyda Cyngor Gwlad Môn ym 1957 ac yn llunio'r cwestiynau ar gyfer yr holiadur reit wahanol yma i'r llyfrau ateb, yn gofyn cwestiynau penodol o amgylch diwrnod gwaith cyffredin ers llawer dydd. A wedyn, ie, yeah, mae'n reit ddiddorol gweld rhain. Maen nhw'n gofyn pryd oedd pobl yn codi yr amser arferol yn y bore, be oedden nhw'n bita, dach chi'n gallu gweld be o'n nhw'n cael ei frecwas, bara brwas, mae gyda ni rhywun o'r Rhos y Bol fan hyn yn ateb, amser cinio, tatws a cig mochyn. Felly, ie, yeah, digon difyr i ddarllen, a byddai'n ddifyr falle i gymuned yn Sir Fôn i gael golwg agosach ar rhai o'r rhain heddiw, dwi'n meddwl. Wedyn wrth symud mlaen, dyma'r dull o gasglu yn, wel, yn mewn ffordd yn ehangu wrth i'r amgueddfa ehangu, a dyma ni'n cael adran tafodieithau hefyd o fewn yr amgueddfa yn y 50au hwyr. A dyma ni'n un o Vincent Phillips yn recordio rhai o'r ymatebwyr gwreiddiol i'r llyfrau ateb yma ac yn recordio eu hanesion nhw wedyn ar lafar ac yn mynd yn yr Land Rover amgylch Cymru i wneud hynny. A mae gynnon ni Minwel Tibbot hefyd yn y 60au fan hyn ym Mhentyrch yn recordio, oedd hi'n, wel, ei harbenigedd hi oedd bwydydd a thraddodiadau yn ymwneud â'r tŷ. Mae'r llun o Vincent yn wych achos o be dwi'n deall, mi roedd y Land Rover wedi cael ei addasu yn bwrpasol er dibenion gwaith maes, felly mae yna focsys pren yn y cefn, saer coed yr amgueddfa fu gyfrifol am greu rheini er mwyn dal yr offer recordio. Felly heddiw wrth gwrs, dyn ni'n gallu mynd allan gyda teclynnau sy'n mor fach, dyn ni'n gallu rhoi nhw yn ein bagiau llaw, ond meddylia bod angen cerbyd mawr o'i fath yn yr adeg honno. Felly, ond ie, gwaith arloesol oedd yn cyd-daro gyda yr holiaduron ynde. Ie. Ie. Felly ie, dyna chi gipolwg ar hanes, wel, casglu yn y gorffennol yn yr Amgueddfa Werin, a felly drwy gymryd yr enghreifftiau yma o gasglu fel ysbrydoliaeth, dyma ni wedyn yn dod i gyfnod, wel, llynedd, dyma ni'n dod i gyfnod digidol hefyd, ac yn meddwl, wel, pam ddim trio mynd am holiadur digidol? Felly, fuest ti'n gweithio yn benodol ar hwn, yn do, Elen? Do, felly y byrdwn, yr un fath ynde, isio casglu lleisiau pobl Cymru ar gyfer y cof cenedlaethol, ond y cyfnod wrth gwrs a'r dechnoleg yn bur wahanol. Byddwn ni gyd wrth gwrs ar y pryd yn glwm i'n cartrefi, ac yn ni wrth gwrs yn ffodus iawn bod ni'n gallu gweithio o adre, ac ddim fel y gweithwyr allweddol yn gorfod gadael eu cartrefi. Ond oeddwn ni, oherwydd y cyfyngiadau yna, mi roedd yn rhaid i'r holiadur Covid newydd fod yn un digidol. A fe gafodd yr holiadur ei lawnsio ar wefan yr amgueddfa yn mis Mai y llynedd, a mi oedd o ar agor i bobl i'w lenwi tan ddiwedd Hydref, felly rhychwant amser o ryw 5 mis. Ac mi oedd o'n holiadur go drwm, a dweud y gwir, o ran y cwestiynu. O'n e dros 20 o gwestiynau, ac o'n e 4 adran. Rhan 1 yn gofyn i bobl ymhelaethu am eu bywyd a'u routines dyddiol newydd, bywyd ar y cartref, yn y gweithle ac ati. Yr ail ran yn gofyn i bobl falle i fyfyrio ar eu sefyllfa emosiynol nhw, beth oedd yn achosi gofid iddyn nhw, sut oedden nhw'n teimlo, a oedd eu teimladau nhw wedi newid dros amser. Y drydydd adran wedyn yn gofyn i bobl am eu barn ar wleidyddion y wlad, ymateb Llywodraeth Cymru i'r pandemig o gymharu gyda ymateb Llywodraeth San Steffan. Ymatebion hynod ddiddorol i'r adran honno, mae rhaid dweud, a nifer fawr o bobl yn datgan onest. Mae dyma oedd y tro cyntaf i nifer fawr o bobl wir deimlo effaith, wel, yn eu barn nhw, effaith datganoli ar eu bywydau dyddiol nhw. Ac wedyn, yr adran ola, yn gofyn i bobl efallai edrych yn hanesyddol, neu ddechrau meddwl yn hanesyddol am eu profiadau nhw. Beth oedd yn mynd i aros yn y cof? Be oedd eu gobeithio nhw ar gyfer y dyfodol? Felly, ie, 5 mis o ffenestr i bobl gyfrannu, a mi gawson ni 1,019 o ymatebion ar draws Cymru. Felly mi gawson ni'n llorio gan yr ymateb. Mae'n sampl gwerthfawr iawn o ddata i haneswyr y dyfodol i gael mewn olwg i fywydau a teimladau pobl yn ystod y cyfnod clo cychwynnol ac wedyn i fewn i'r haf, a wedyn tuag at y diwedd 'dan ni'n gweld cysgodion yr ail don yn dechrau dod fewn i'r ymatebion. Felly ie, 'dan ni'n ddiolchgar iawn i bawb wnaeth gymryd rhan llynedd, a mi gawson ni ymatebion onest a chignwyth iawn. Dyma fan hyn ychydig o ddyfyniadau. Dwi'n teimlo'n fregus ac yn ansicr, fe griais pan glywais y newyddion bod y clo am gael ei osod arnom. Rydw i wedi colli stôn a hanner o bwysau oherwydd y gofid o'n dopi ac anghenion fy mab anabal. Rhywun arall fan hyn, wrth i'r gyfyngiadau llacio, gweld protestiadau Black Lives Matter ar draws y byd, cefnogi'r achos yn hollol, trawiadol fod pethau wedi digwydd gyda'i gilydd. Felly, mae'r data dan ni wedi gasglu yn ddifyr, oherwydd nid yn unig mae o'n ddrych o profiadau pobl o'r pandemig, ond mae hefyd yn adlewyrchu rhai o straeon mawr y flwyddyn, ac oedd hi yn flwyddyn i'w chofio am sawl rheswm yn doedd. A dan ni yn gweld tua'r haf, tua Mehefin, Gorffennaf, dylanwad y mudiad Black Lives Matter yn wir yn serio ac yn dod i fewn i ymatebion pobl. Felly, ie, mae'n mynd i fod yn set o ddata defnyddiol am sawl rheswm ar gyfer ymchwilwyr y dyfodol. Ac yn ogystal â'r 1,019 o ymatebion ysgrifenedig, fe gawson ni hefyd dros 150 o ffotograffau digidol, nifer ohonyn nhw yn dangos gofodau cyhoeddus, parciau, ysgolion, siopau 'di cau, yr enfys wrth gwrs a ddaeth yn symbol o obaith a chefnogaeth i weithwyr allweddol. Hefyd nifer fawr o ddelweddau gan nyrsys a doctoriaid yn gwisgo y wisg ddiogelwch PPE, nyrs yn fan hyn, mi rhannodd hi stori, mi oedd hi'n nyrs mewn ysbyty i pobl gyda anghenion dysgu, a dwi'n cofio ei hymateb hi oherwydd mi ges i bersonol fy llorio gan ei geiriau hi. Mae'n sôn yn ei hymateb am golli 6 o'i chleifion hi o fewn rhychwant amser mor fyr, a ma' rywun yn meddwl am effaith hynny ar hi a'i staff yn benodol. Felly, yn wahanol iawn i'r holiaduron cynnar 'na fuodd Sioned a fi'n trafod yn gynharach, ma'r holiadur yma wedi galluogi bobl i drafod emosiynau a teimladau, ac efallai doedd yr holiaduron cynnar ddim o reidrwydd yn gofyn i bobl ymateb yn yr un ffordd agored. Felly mae'r ymatebion yma fwy fel dyddiaduron personol, deud y gwir, yn hytrach na ymatebion moel i gwestiwn ag ateb. A wedyn gwrthrychau, wrth gwrs, dyn ni yn amgueddfa, dyn ni'n delio gyda diwylliant materol, yn dyden? Felly, dyn ni wedi casglu bron i 70 o wrthrychau hyd yn hyn. Crefftwaith wedi cael ei gwneud gan bobl ar yr aelwyd, pethau wedi cael eu gwnïo, eu crosio, offer, arwyddion o ysbytai, profion Covid. Felly mae'r casgliad yma yn y dyfodol yn mynd i fod yn wych o ran unrhyw arddangosfa newn ni, achos fydd gennym ni y llais, y delweddau, yr ymatebion ysgrifenedig a'r gwrthrychau materol. Felly mae yn ffordd holistig iawn o gasglu. Ac wrth gwrs mae'r casglu yn parhau. Da ni eleni, mis Gorffennaf, wedi lawnsio ail ran yr holiadur, yn gofyn i bobl efallai ymhelaethu am eu profiadau ers y Nadolig hyd heddiw, achos dan ni wedi, wrth gwrs, gweld llawer iawn o newidiadau yn y 6, 7 mis diwetha, yr ymdrech brechu fawr. Dan ni wedi mynd trwy sawl cyfnod o newid o ran y cyfyngiadau cymdeithasol, y rule of six, a pob math o reolau sydd wedi dod fewn i'n bywydau ni. Felly mae yna gyfle rŵan i bobl ail rannu, ac dyn ni mawr obeithio newch chi fel gwylwyr heddiw ystyried rhannu eich profiadau chi hefyd. Felly os ewch chi i wefan yr amgueddfa, mi ddewch chi o hyd i Casglu Covid Cymru 2021, ac mae'r holiadur ar agor i chi gyfrannu eich stori chi hefyd.